Sko, það sem við ætlum semst að gera hér að við höfum meinfall gefið hérna sem einmitt notar svona hugræn gagnatag. Sjáum til dæmis hérna að hérna verið að inklúta month.h sem gefið til kynni einmitt að það einhver hérna klasi sem verið að, sem á sér interface eða skil í þessari skrá month.h og hérna við ætlum að nota þetta tag. Við segjum hérna ja, við ætlum að eiga breytu sem heitir M1 af tæjunum month og það verið að senda síðan inn einhvern parametri hérna inn í smiðir, það ekki? M1 nei, hérna, month, við erum að nota month smiðin þegar við lýsum yfir þessari breytu og sendum inn þetta sem við skulum kíkja á rétt á eftir svo eru önnur hérna breyta sem heitir M2 líka tæjunum month og við sendum annan fasta inn í þar í smiðin Og fasta segi ég vegna þess ef við kíkjum hérna month.h þá nánast engin útfærsla hérna nema að það búið að búa til hérna enum sem heitir month number sem hefur þessa fasta hérna janúar hefur gildið 1 febrúar 2 mars 3 apríl 4 og svo framvegis alveg upp í desember 12. Munið við fjöllum aðeins enum í forritun þar sem að tilgangurinn með enum var einmitt að gefa einhverjum gildum einhver nöfn það ekki, í staðis að, að þurfa alltaf að nota einn í forritinu eða tveir, þá get ég að nota jan eða feb, sem þetta mikið læsilegra það ekki. Og það sem verið að vísi hér í main.cpp það að það verið að senda inn í smiðin fyrir month, þannig að fasta month júni, sem þá tilvísun í þetta júni hér. Það segir þá bara, ok, ég ætla að fara að búa til tilvika month sem fyrir júni í mánuðin, það ekki? Já. Svona. Ok, þegar við eigum hérna, ef við eigum þessa tvo mánuði, M1 og M2, þá eitt af það sem ég vil geta gert, það að skrifa út mánuðin hérna. Hvað þarf ég til þess að geta gert þetta? Já, ekki, sko, þú, það var eiginlega komin hingað, sko, í NextMoth, en bara það að geta skrifað þennan út á strauminn. Overload, ég þarf overload á þessum virkjar ekki, til þess að geta gert þetta. Síðan kemur þetta að ég vil geta kallað á, á fall í þessu hugræna gagnatagi sem heitir NextMoth, sem að hækka bara mánuðinu með. Þannig að ég sé komin, ef ég var annað borðið í júní hérna, þá ég komin í júli. Síðan vil ég skrifa hann út, svo vil ég skrifa út M2 líka og svo vil ég líka geta gert previous month, sem sagt, lækkað mánuðinu með. Svo vil ég líka sjá því hér geta búið til tilvik af month sem að tekur enga parametra í smið, sínum smið. Þannig að það bara að lesa þetta aðalforrið, það gefur mér ansi miklar upplýsingar hvaða sem að ég þarf að geta gert þarf að útfara, nú ég að gera ráð fyrir að ég sé að útfara þetta líka, það geti verið einhver annar. Við getum þessin að hugsa sem svo, sem algengt, einhver hafið skrifað þetta aðalforrit og sagt, heyrðu, útfær þú núna þetta hugræna gagnatag þannig að þetta aðalforrit virki. Þannig að það ég þarf að geta hérna, skilgreint breytuna M3 af tæginu month, ég þarf að geta skrifað hann út, ég þarf að geta hlaupi hérna einhverju forlíki frá einum upp í 12, og beði alltaf next month í hvert sinn. Þannig að ætti ég raun að fá next month alveg 12 sinnum og skrifa síðan út M3 hérna í lokin. Þannig að þetta dæmi hugrænt gagnatag. Ef við hugsum út, út frá þeim sem að skrifa aðalforritið, hann veit hvaða aðgerðir hann á að geta gert, sem eru það next month og previous month og, og hérna kallað á smið og skrifa út á straum. En hann veit ekki hvernig þetta útfært og hann þarf ekki að vita það. Það ekki hérna sem að segir hvernig að hann þurfi að vita hvernig hugræna gagnatagið útfært. Það raunverulega eins og svart og kassi fyrir honum, eða ekki? Eins og sjónvarp. Þetta Já. Já, þetta sko, þetta það sem heitir scope resolution, það að segja að ég sé að ná í gildi jún sem í month klassanum. Já. Svona hægt að ná í fasta, svona ínum fasta. Ok, þá ef við förum hingað og hugsum bara hvað, hvað það
hvað það sem ég þarf eiginlega fyrsta sem ég þarf að gera hérna til þess að útfæra þetta hugræna gagnatak? Ég þarf smið, það ekki? Og ef við setjum bara smiðin hérna og ég þarf tvo smiði. Annars sem tekur hérna í nömið og hitt sem tekur ekki neitt. Þannig ég þarf svona smið sem bara monþur ekki og ég þarf annan sem að tekur einmitt í nöm og þá get ég sagt svona já, það sem kemur hér inn einmitt af þessu tagi hérna month number. Það því það í nömið sem að koma inn og ég get kalla það bara hvað kalla ég hérna M nöm, eitthvað svona. Og að því ef ég aðeins fyrir tilbaka út af fyrri spurningunni varandi þetta hér sko, þá held ég að þetta sé að segja svona month month number eða hvað, það hægt svona já, líklega hægt að gera þetta svona en það svona, það shortcut sem svona ok, þannig að hérna eigum við sem sagt núna við erum búin að lýsa yfir month og þessum tveimur smíðum raunverulega. Hvað þurfum við meira? Ég þarf að overloada. Ég þarf að overloada þennan hérna píla virkjanum með þess að skrifa út á straum. Og hvernig var það nú? Það frendi á og það skilar sem sagt hverju, skilar það óstrým eða skilar það óstrým? Sagði einhver referens? Já, var það ekki? Skilar referens á óstrým? Muni, við þurfum alltaf að skila, við getum ekki skila strömmnum í heilsinni tilbaka, þannig að þá væri við afrit af strömmi að ræða, sem væri alltof dýr aðgerð, Þannig að við erum að skila referens á hann tilbaka. Svo sögðum við operator var ekki og svo nafnið operatornum. Hvað kom svo inn? Og stream. Reference. Kallum man bara out eða eitthvað svo leiðis. Og hvað þarf að meira? Objekti sem við ætlum að fara að skrifa út á þennan straum. Og það einmitt month object. Og yfirleitt get ég sagt að það sé const. Vegna þess að við ætlum ekki fara að breyta því og það langa algengast að senda það sem referens líka vegna þess að annars myndi ég þurfa að taka afrita því sem gæti verið dýrt ef ég verið með mjög stórt object. Þetta month object enda lítið en allavega og köllum hann bara hérna mon eitthvað svo leiðis. Svona. Hvað var meira? Ef við horfum á alforritið, hvað aðgerir í viðbót? Next month og previous month. Hvers konar skilagildi í þeim aðgerðum? Já, sko, ef við hugsum ef við fyrir tilbaka hérna, ef ég segi m2.previous month, Það sjáum við að það ekki verið að skila, ég ekki að taka við neinu skilagildi. Það sem ég vil að gerist að M2 breytist. Já, það þetta bara void. Ég vil bara fara að breyta þessu objekti, þessum hlut sem á þess aðgerð. Þannig að ég vil bara þetta sé void og heiti hvað hérna, já það hét next month og svo ég annað sem heitir previous month. Úps, previous Hvernig þetta skrifa? Svona. Month. Það ekki. Hvort ekki að void. Þá, sko, þetta eru þá skilin sem ætti að vera nægjaleg fyrir þann sem skrifaði þetta aðalforrit. Við erum alltaf ekki búin að útfæra neitt, við erum bara búin að útfæra um skilin. Hér útfærsla, þar að segja private hlutin hluti af útfærslunum. Munið vorum að segja það að skilin innihaldi allan public hlutan en ekki private hlutan. Þannig að það eitthvað hérna í útfærslunni sem að við þurfum. Hvers konar sko, muni að við erum að tala gagnatag sem eru þá sko, eitthvað safn af gildum, það einhver gögn pluss það eru aðgerðar á gögnunum. Við erum meðlega búin að definera aðgerðarnar en okkur vantar einhver gögn. Hvað eigum að halda utan?
hvað er það sem að moth geymir raunverulega? Já, hann geymir mánuð, hann geymir mánuðin sjálfan. Og það væri ýmsar, sko, við gerðum gert þá ýmsa mismunandi máta, en það sem ég ætla að byrja með að gera að segja bara að það sem við geymum hér einmitt month number. Ég ætla að geyma sem sagt svona ínum, sem private hlutan. Og ég ætla að kalla hann svona emnum með, undir, með hérna, undirstykki fyrst. Þannig að nú erum við komin með skilin plus hlut af útfærslunni hérna. Útfærslan eingöngu þessi hérna hluti, skilin public hlutin allur hérna. Ok, það sem okkur vantar auðvitað hérna útfærslan á þessu. Þannig að við gætum þess vegna bara tekið það ekki þetta svona, afritaða hér og byrjað að hérna útfæra þetta. Þetta smiður. Og muniði hvernig við gerðum þetta, við þurfum að segja month, það ekki tvípunktur, tvípunktur, til að segja að þetta month, þessi month smiður, hann tilheyri month klasan. Og hvað á þessi smiður að gera? Og taki eftir að hvenær kallað á hann, það kallað á hann hérna. Hann tekur enga parametra. Hvað ætti hann að gera? Þetta uppastilla hvað? Já, sem sagt að hann hlutverksmiðs nánast alltaf að uppastilla sínar prívat breytur. Hann á hérna eina prívat breytu, þannig að við þurfum að uppastilla þessa breytu. Og þá bara spurningin hvað ætti það að vera? Jó, ekkit hérna óeðlegt að sé janúar. Ef að notandinn gefur ekki mánaðanúmerið, þá væri eðlegt að það væri janúar. Þannig að það sem við getum þá sagt hérna að mænum sé sama sem janúar. Það getur að hérna þarf ég ekki að segja month, tvípunktur, tvípunktur janúar, vegna þess að ég inni í month klasanum, hann hefur beint aðganga að þessu hér. Nú og þá, ef við útfærum þennan, hann tekur hann inn mánuðin sem við viljum að prívat breytan okkar sé sett með, þannig að við segjum þá bara emnum hér, okkar mánaðarnúmer, mánaðanúmeri sem kemur inn. Ekki? Endilega spyrja ef það eitthvað. Nú, svo kemur next month og alltaf þurfum við að segja að það month sem á þennan þess aðgerð. Og nú spurningin. Hvað eigum að gera hérna? Jú, það raunverulega það sem að við vildum, sko, það sem að þetta fall ætti að gera einmitt að hækka mánuðunum einn, það ekki? En við erum í smá vandamálum vegna þess að, sko, það sem ég vildi geta gert einmitt svona að hækka mánuðanúmerið. En vandamálið það að mánuðanúmer okkar ínum. Við getum ekki hækkað ínum svona. Og þá þurfum við að fara út í einhverjar æfingar sem að nánast engin svo sem leiða muna kannski en ég ætla bara að sýna eitthvað hér að það sem ég þarf að gera að ég þarf að kasta ínamunu yfir í integer fyrst. Það ætla að segja hérna int m value sama sem og kannski munið eftir þessu hérna static svona static cast munið eftir þessu við gerum svona static cast í forritun og notum það ef við ætlum að konvertara einu tagi yfir í annað og við ætlum að konvertara einmitt emnum hér yfir í integer. Svona get ég gert. Emnum ínum með ákveði gildi. Ég kasta því yfir í integer og þegar ég kom með þessum integer þá get ég lagt eitt við það. Þetta svona smá trikk. Það bara vill svo til að það ekki hægt að segja mín emnum plus plus. En þegar ég kom með þessum integer, þá var ég að kasta þetta tilbaka í ínum. Þannig að ég get sagt svona, emnum sama sem static cast. Núna það nefnilega month number sem ég að fara að breyta í
Og hvað það gildi sem ég að fara að breyta? Það m-value. Sjáum við núna að það sem kemur innan hotklóans það sem ég tægið sem ég að fara að breyta í, það sem innan svigans gildið sem ég að fara að breyta. Sama hér, nú ætlum ég að breyta integer yfir í month number. Ok. Já, býtum nú við, svo kemur það. Þannig að ég gæti verið með check hérna upphafi að ef að hvað, ef að month númerið okkar, ef að það desember og við hækkum það, hvað þá? Það verður að janúar. Þannig að þetta geti gert, það ekki? Bara svona. Else, annars gerum við þetta. Samanlega. Jú. Good catch. Svona. Ok, nú ef við gerum áfyrir þetta virki, þá ætti nú að vera einfalt að útfæra sko previous month. Því það nánast eins nema að þá segjum við það ekki að ef að það janúar sem kemur inn, eða það segja ekki kemur inn, ef að núverandi gildi á objektinu okkar janúar, þá viljum við að verði desember. Fyrir tilbaka. Og þá ætlum við að draga eitt frá hérna í staðinn fyrir að leggja eitt við. Ok? Ok. Hvað vantar okkur þá? Já, þetta var previous month. Okkur vantar bara þennan operator hérna. Og muniðu kannski eftir þessu að þó að þessi skilgreint sé friend, þá á ekki að vera friend í útfærslu. Það bara regla í C++. Það ekki friend í útfærslunni. Og hvað eigum við að gera hér? Hver tilgangur með því að yfirskrifa þennan virkja? Já, sé át eða át það ekki. Vegna þess að sko, þetta straumurinn sem kemur inn og við erum að fara að skrifa út á hann. Það kosturum við núna að þegar við yfirskrifum þennan virkja þá getum við sent sé eitthvað út á sé át en við getum líka sent eitthvað út á fælstraum. Þess að við erum að passa okkur að nota át straumin sem kemur hér inn en ekki nota sé át hérna. Vegna þess að þá erum við alltaf að skrifa út á sé át. Ok, þannig að við viljum skrifa hvað? Hvað viljum við skrifa út á sé át? Ekki? Mon. En mon hvað? Ég get ekki skrifa bara mon út vegna þess að ég einmitt að skrifa fall sem að á að geta skrifa mon út. Ég að fara að skrifa út ákveðin hluta af mon sem hvað? Já, við förum til í háskrána. Þetta hér. Við erum að fara að skrifa þennan út. Og þá hef ég geta satt mon.mnum. En býtum við. Þetta prívat. Það stendur hérna. Þetta prívat. Hvernig getur fall sem ekki hluta klasanum komist í þessa prívat breytu? Að því þetta friend. Já, að því þetta friend. Þarna sjáum við tilgangi með að gera þetta friend og kennst ég beint í breytuna. Er það nóg? Jú, return emit out. Passa sig að skila straumnin tilbaka. Þá erum við búin að útfæra þessa fjórar. Nú spurningin, virkar þetta? Já, þýðist þetta í fyrsta lagi, sko. Já. Og nú getum við aðeins áður við keirum, þá getum við hugsað, býtu, hvað það sem á raunverulega koma út hérna? Sko, við uppastillum emit með júní og skrifum svo M1 út. Hvað á koma út þá? 6. Svo segjum við M1 next month og skrifum hann út. Kemur 7. Svo segjum við skrifaði M2 út. Það einn ekki. Og segjum svo previous month. 12.
Þannig að það kemur 6, 7, 1, 12. Svo segir við hérna, já, búðu til M3 sem að á að, ég gef þér ekki upp að skildið, en það gerist í smiðunum sem að verði í janúar og skrifaði það út, og það lítur að verða þá 1. Svo hleypur hann frá einum upp í 12 og segir alltaf next month. Þá kemur 2, 3, 4, 5, 6 og svo framvegis, alveg upp í 12 og líklega einu lengra og fer yfir í janúar. Þannig kemur eitthvað 1, 2, 3, 4 upp í 12 og verður svo 1. Sjáuðu þetta? Properties... Stækka þetta ekki neitt? Aðeins. Property 36. Svona. Sjáðu, 6, 7, 1, 12 og svo kom ég mitt 1, 2, 3, 4, 5, 6 hérna upp í 12 og svo 1. Þannig að þetta virka greinlega. Ok, þannig að, ég meina, hvað það sem við vorum að gera? Jú, við fengum aðalforrit sem einhver skrifaði, getum við hugsað, sem að gaf okkur vísbendingar það hvað við þurftum að útfæra. Fyrir þeim sem að skrifa aðalforritið, þá month algjörlega hugrænt gagnatag. Hann veit, eða getur sagt, bað einhver ákveðnir aðgerðir. Það skipta hann engu máli hvernig þeirra voru útfærðar og svo fórum við af stað á útfærðunar. Það sem við gætum gert núna á auðveldan hátt, það var til dæmis að skipta útfærslu hérna. Við gæmum til dæmis sagt hérna, já, ég vil ekki hafa þetta, þessa prívatbreytu sem month number. Ég vil hafa hana sem int. Svona. Það þýðir að vísu að ég þarf að fara inn í, ég sem sko forrættarinn á hugræna gagnatæginu, þarf að fara inn í CPP-skán og segja, já, ok, fyrst að þetta ekki lengur ínum, heldur integer, nú þá skipti ég þessu bara yfir í eitt hérna í staðan fyrir janúar, þá ekki lengur að koma, jú, þá reyndar að koma hérna inn M-num, er það ekki? Já, sko sjá hvort að það gengur yfir höfuð. Og þá myndi ég segja hvað? Hverju þurfum að breyta hérna í next month? Já, nú þurfum við ekki hreinlega bara að taka þetta, kópi, eða setja hérna, kommenta á þetta hér, ups, og segja hérna, ef að mánuðurinn 12, þá setja ég hann sem 1, annars gerir ég hvað? Annars fíkur sem 1. Já, annars, ég hækka hann sem 1, já. Þá geti ég bara sagt, sjáðu þetta verið aðeins auðveldara núna, nú sé ég svona, og þá eitthvað sambarilegt hér, kópirum þetta, setjum kommenta á það hérna bara til að eiga þetta, og segi ef hann eitt hér, þá setjum hann sem 12, annars mínus mínus, mnum mínus mínus. Vinnu við, þarf ég að gera einhverja beitinga hér? Nei, þetta ég bara að skrifa út eitthvað tag á, út á ströym. Það virkar alveg hvort sem það ínum eða integer. Það aðeins spurningin byrjuð, þarf ég að gera eitthvað hér? Hérna að koma... Já, því hérna kemur með, sko, okkar núna integer. Byrju, get ég breytt integer yfir í, aðeins að gera casting, byrju, það nú fróðlegt, maður að sjá. Við bildum þetta. Já, þetta int, en þetta ínum, þannig að ég get gert þetta aðeins að gera cast hérna. Getur ekki líka gert það í if-setninguna, haft bara 3 sem búin á hérna, Já,
Það alveg hugsanlegt, sko. Í staðis að segja þetta 12 hér og 1 hérna. Ég var að prófa það. Des og Jan. Get ég það? Ég fyrst ég að þetta, þá hlýti ég að geta það. Já. Já, segir reyndar hann einmitt að sé month number sem hefur gildi 12, sko, já. Og þá ef við setjum hér Jan og hér Des, svona. Hefur það ekki lust að kasta, já. Líklega ekki, sko. Já, já, býtum við, þá vorum við að gera hérna, sko, þá vorum við að fara í hináttina. Já, þá vorum við að fara í hináttina. Jú, ég þurfti kasting þá. Já, en við þýðist þetta. Já, keiri, já, allt í fína. Þannig sjáum við að sko þannig dæmi það að ég skipti bara útfærslu. Mér líkaði ekki útfærslan, ég skipti að útfærslu úr hugræna gagnatæginu, þurfti ekkert að gera notandinn sem að nota þetta þurfti ekki að gera neitt. Þetta akkúrat kosturinn við hugræna gagnatæginu. Já. Já, sko, það þessa spurningin svo, hvað ef að til dæmis ég breyti eins og hérna inntakinu úr því að vera hérna ínum yfir eitthvað annað til dæmis? Hvað, þar, hvað gerist þá notandamegin? Já, sko, það algengt til þess að notandi þurfi ekki að gera neina breytinga hjá sér að halda interfacinu eins en gera breytingarna bak við tjöldin inni í fallinu þá. Ef það eitthvað sem að breytist inni í fallinu þá reyni ég að gera það frekar hér inni þannig að útfærslan þannig að interfacei sé ekki að breytast. En ef að það breytist hins vegar, nú þá þarf notandinn að fá að vita því og hann þarf að þýða sitt forrit upp á nýtt. Já, það geti gerst. Já, þú getur verið með tvær útgáfur þá. Já. Ok, ég ætla að stoppa þetta hérna.